Иртнӗ ҫыравра мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулнӑ? Халӑхӑн миҫе проценчӗ ыйтусене хуравланӑ? Чӑвашстатра 2015-мӗш ҫулти халӑх микроҫыравне пӗтӗмлетрӗҫ. Ку пӗлтерӗшлӗ ӗҫ Раҫҫейри мӗнпур ял-хулара иртнӗ. Чӑваш Республикинче те ҫыравҫӑсем кашни муниципалитета ҫитнӗ. Пурӑнмалли 9625 ҫурт-йӗре пӑхса тухмалла пулнӑ вӗсен. Халӑхӑн пӗр проценчӗ ҫырава хутшӑнма килӗшмен. Республикӑри мӗнпур пурӑнмалли вырӑнӑн 11 проценчӗ пушӑ ларнине е ҫырав иртнӗ вӑхӑтра хуҫисене тӗл пулма май килменнине палӑртнӑ. Ҫынсене 28 ыйту панӑ, хӑшне пӗррине анлӑлатнӑ. Сӑмахран, тӑван чӗлхесӗр пуҫне тата мӗнле чӗлхе пӗлнипе, унпа куллен епле усӑ курнине ыйтнӑ. Республикӑри демографи лару-тӑрӑвне уҫӑмлатас тӗллевпе сывлӑхпа кӑсӑкланнӑ, миҫе ача ҫуратса пӑхса ӳстерме хатӗррине тӗпченӗ. Микроҫыравра 60 ҫын ӗҫленӗ. Кашнине планшетпа тивӗҫтернӗ. Пӗр ҫыравҫӑ 359 ҫынпа курса калаҫнӑ. Ыйтӑма хутшӑннӑ 21 пин ҫынран 59 проценчӗ хуласенче пурӑнать, ыттисем ялсенче. Вӑтам ӳсӗмӗ 40 ҫул пулнӑ.